Төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт республикатааҕы муус устар ыччат фестивалын кыттыылаахтарын бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт ыччаттарбытын үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстээхтик чиэстээтибит. Манна биһиэхэ кыттыыны ылла Альбина Андреевна Григорьева биһиги улуспут баһылыгын холбуйааччыта. Ону таһынан бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ үөрүүлэрин үллэстэ, бу бэйэлэрин кыттыбыттарын санааларын үллэстэ, хас биирдии конкурска кыттыбыт ыччаттарбыт кэлэннэр үөрүүбүтүн үллэстиллэр. Ол курдук, биһиги ыччаттарбыт бу фестивальга кыттаннар, хүрбэ түөрт конкурстан хүрбэ икки конкурска кыттан тураллар. Ол аата биһиги ыччаппыт кыахтааҕын көрдөрдө, биһиги ыччаппыт түмсүүлээҕин көрдөрдө, биһиги Мэҥэ Хаҥалас ыччаппыт кэскиллээҕин көрдөрдө. Ол эбэтэр биһи ыччаттарбыт бу фестивальтан наһаа элбэҕи бэйэлэригэр ыллылар, опыт, саҥа билсиһиилэри, саҥа көрүүлэри, саҥа дабайыылары көрдүлэр. Онуттан бу ыччаттарбыт, оскуолабыт оҕолоро бэйэлэрин өссө даҕаны көрдөрүөхтэрэ уонна улууспут, өрөспүүбүлүкэбит туһугар үлэлээн, хамсаан, бэйэлэрин наһаа үчүгүйдүк көрдөрөннөн ааттатыахтара диэн эрэллээхпит. Онуттан барыларга ситиһиилэри баҕарабын, барыта табыллан истин, оннуттан харса суох, барытыгар киирсэн, барытыгар кыттан, бэйэҕитин көрдөрөн, бу эһиги сатабылгыт аһыллыахтааҕын бэйэҕитигэр дакаастааҥҥыт биһи дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах дьон буолун диэн ыҥырабын.